Ne alaq? Kızıl kuyu alaq. Qızıl quyu almaq olmaz. Kızıl kuyu alaq. Ha, soğan alaq. Ay yox, kızıl kuyu. Qızıl qoyaq. Yaxşı, soğan alaq. Su alaq. Yox, soğan alaq. Su alaq. Yox, soğan alaq. Sarımsaq alaq. Yox, sarımsaq alaq. Sarımsaq alaq. Sarımsaq sataq. Sarımsaq alaq. Ha, sarımsaq alaq. Sarımsaq hala kimdir? Hə? Hala kimdir sarımsaq hala? Sarımsaq. Sarımsaq hala. Sarımsaq hala. Hala adı sarımsadır. Hə? Halanın adı sarımsadır. Sen deyirsən ki sarımsaq hala. Hala kimdir? Sarımsaq hala. Sarımsaq hala uçdu. Geldin sen yana. Hə? Sen yana geldin. Hə. Niyə? Gedək qızıl qoyalım. Qızıl qoyaq. Yox. Yaxşı qızıl kuka. Qızıl quyu. Hə? Ne oldu? Neyse. Abba, görmürsən? Hani ayakkabın? Giyin daha giyineyim. Giyindir ya sonra kömür. Yox, mən gedim. Onu ben getirəm evə. Yox. Getdim ben. Yox, qızıl quyu. Qızıl quyu. Qızıl quyu. Getdim ben. Sağ olun. Bu kimdi benim bölümde? Sen hardan çıktın oraya? Düş de. Yox. Düş ya. Ata otur. Ata. Hı. Otur. Ha. Ata ben kucağıma aldım. Ata bana tut. Ata tut. Ya, kucağıma.